Giovanni ti devi mettere sotto il te lo vedo Ma ora si fa per provare, guarda qui lì Come si fa per provare, aspetta No, ora si fa per provare No, te copriti però Lo so, per forza mi do a prendere No, lo sparisco, no? Ma in dove andrà? Qui dentro, ma non è questa Ma se deve il culo qui Il culo qui? I piedi però appoggiali qui Sì? Guarda! Guarda, tu stai favo ideato! Fermo! Sì? Dai, dai, dai Eh, non è andato Che sto Attenzione Sì, si vede verso di qua Ma fermo, ci penso io la teniamo Però la impostazione Ma cosa ne fai? Che ne so, ma... E devi fare a destra e a sinistra Io devo dire a destra No, te col culo, vieni più in su Ancora di più Metti i piedi in punto e vieni a fu Metti i piedi così Ecco, perfetto Guarda, mi fa cascare! Copriti giù Copriti giù Copriti giù Mi fa cascare Ti devi coprire Sì Ah, copriti ce la fai giù Ora, ora È casco qui, aspetta Ti fai indietro, sta fermo Allora, tu cazzo, devo stare Ti fa male, devi stare fermo Ti devi reggire Gli sparisce però il culo Tieni i piedi qui Così? Così? No, così non vedare Sennò mi sparisce il piede Così? Vedi, ti devi entrare Sennò mi sparisce il piede Se mi vedo, sì Se mi vedo, sì Se mi vedo, sì Ma lo stessi Vedi i piedi qui Io metto la mia messa in piedi Io fai un po' Alza, lo fai avanti Ma che pesa una sega? Eh no Guarda, io posso via Stare due ore così Eh Ma io, guarda Io voglio vedere Chi c'entra Ora anche Chi l'altra Eh Chi c'entra